Begi Bapa, kami Tuhan. La sempat kau doaken tu kempundu, Bapa. Kuanari ngeni kami erbelas e, Mak e. Kuanari ngeni kami erlebuh, kena begitu surat kami, Mak. Sampai pagi sudah, Mak e. Tisi kecakap laku lima e. Rasaken aris aku biarlah. Tidak memakai. Kami pagi lubur cece, Mak. tua.